Beyim. Korkut bir delilik yapmadan onu durdur Aytol'a. Ölüp ölmemesi umurumda değil. Hatta ölmesi belki daha çok işime gelir. Bir iç savaş Alaaddin'in gözünde beni de beceriksiz bir adam yapar, her şey biter. Ona ilaç verdim. Sabaha kadar uyuyacak. Lakin bu ilaçlar ona dokunur ağabey. Gerekirse ebediyete kadar uyut. Yeter ki uyut. Bilirsin. Yaparım. Emin olasın. Ne diyor? Kayıları obasından gönderecekmiş. Zavallı herif. Hayatta yaptığı tek doğru şeyi de bozup atacak. Beyim, Haymana geldi. Gelsin. Sakın ola ki ipleri koparmayasın. Dikkatli konuş onunla. Merak etme. Abimi görmek isterim. Uyuyor. Kendinde değil. Ateşler içinde sayıklıyor. Bu haline şükretmeliyiz Hayme Hatun. Hele ki kendine gelse bu hepimiz için felaket olur. Evladını kaybetmenin acısıyla bir delilik yapmasından korkarım. Tuğtekin'in yokluğuyla Korkut Bey'i de, Alpleri de, ahaliyi de zapt etmekte güçlük çekerim bilesin. Sağ olasın Gümüştekin. Doğru olanı yaparsın. Hakikat er ya da geç hakim olacaktır. O vakit birbirimizin yüzüne bakacak halde olmalıyız. Artık ne der abimin durumuna? Sabaha çıkmamasından endişe eder. Sadece oğlunun değil. Kendisinin ölümünden de Ertuğrul mesul olursa... akacak kan da hepimiz boğuluruz Hayme. Sakın ha. Söyle dışarı çıksınlar. De hele. Çıkın dışarı. Canımı kurtarmışlığın vardır. Lakin benim sözlerime değil, kardeşini